Tua hi living standard lian, ahi lian dinmun a tun khit nung a tua teng thupha sang dia Pasian in hong puak mi mek. A taktak tuma kum 200 kum 300 in a na tung hi leh ei zong tampi tak na na siman ding hang a, hih gam hong pian theih nang i kah ni, i dah ni, kholkai ni, i gim i tawl ni tampi tak na om kha ding a, an thaman a kipiak lai-in, a kim a tawl lai-in Topa'n ei pen mun dang hong koih hithiat in. Tun thupha a kisan takte ci nei guai, nopsak hun hong tun takte a kisai kei lo ei teng, hih teng munah kitun tuah mawngmawng. Tua hi teh i leitung pian kum, kum 13 a phak hangin ah, tua i ngah thaman pen kum 300 sung a kipiasa thaman a phu a khah, kum 300 sacrifice a kibawlsa teng a kingah kha na hi. Tua i kum tek tungah kum 300 na na gawm leu cin, tua zah a nungta khin a kibang hi zen hi. Pasian thupha hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n tu ban siah thupha hong pia lai ta hen. Tua hi manin ah khat lam panin ah hiah i nungak tangval i khangnote i thapiak nop ah, hih gam hih lei pen bang bua zen it ding tua a kei, ahi tengah a teng kei lo khat ka hih zen a hangin ah ka lungsim sung ahih manin ah, ka lungsim sung om ahih manin ah kong hat thot nop ah, hih gam hih lei pen it ding. Bang hang? Hih ciang hong tun nang en themkhat mahmah zong thaman pia lo napi hangin ah, hamphatna teng tu en sang ahih manin, hih gam pen nak le i it ding mate, i puah ding, i kep ding, tua kong thapiak nopna le ei a dangte in ah Topa tungah lungdam i koh siang ding mate, hampha i hih dan. Tuma civil war sung khawng a om hi mawk leng, ko lai-ah guai a nopna om peuhmah ding. Ei zong sa khangah tai-a gal le sa lau-ah a bubu ding mate. Tua hun lai-ah ei Topa'n gelsak se lo, thaman a kisan takte, hamphatna kingah takte Topa'n amau tawh hampha khawm dia hong sam na hi ziau. Tua pen a nungta Pasian i theih khak man le Topa tawh lungdam i koh ding, tua Topa'n minthanna tang ta hen. Tua pen ka lungsim sungah om den zel ahih manin ah themkhat kong thapiak kawm nopna in ah hiah hong pulak pak hi. Khai guai, tu in nak lamin ah sisan thaman themkhat en khawm leng ci-in ah hong zawm nuam ing. Sisan thaman. Thuciam Thak panin ah Peter zuk masa, Peter zuk masa Peter zuk masa a lian 1 a neu 19. Ahi zongin ah guai, i Zo Lai Siangtho sungah tua a kitei ZCLS pan a kei kong sim zel sung lian ah pen paraphrase sak a vivian maw, na ki paraphrase mawk in a kammal i deih pawlkhat na na om nawn kei kha mawk in, 77 kum ah a kitei sung panin ah ken hong sim ning ei. Hih panin ah Peter zuk masa a lian 1 a neu 18na. Na pute na pate ngeina uh ahi mawhna gamtatna pan kham le nguna kipan a kisia thei sum tawh note hong tankhia ahi kei hi. Hih pen negative sentence kici mate, ahi lo lam genna. 19na pen positive sentence in ah a kilam a na genna ah, hoih lohna om lo, a nin bang lo tuuno tawh kibang ahi Khazih manpha bel sisan tawh hong tankhia hi ci-in na thei un ci-in ah a positive sentence, negative sentence le positive sentence a na gawm tua hi ve. Ahi lo lam le ahi gual nih a na gawm tua. Ahi lo pen bang, pu le pate nih, kham le ngun tawh hi lo tawh ahi lo lam. Ahi lam pen manpha bel sisan tawh cih pen ahi lam a genna. I sim kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na pute na pate ngeina uh ahi mawhna gamtatna pan kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh note hong tankhia ci-in ah tankhia cih thu na gen hi. A gual nihna zong ahi maw, positive sentence i cih ahi sentence ah zong tankhia mah na na ci. Tan cih kammal. Hih tan cih i Zopau a kitei kik kammal, a kammal bulpi i et kik tak ciangin ah, Lei cih nopna hi ta ve le. Lei maw, lei cih nopna hi ziau. Sumbuk ah pai a van i lei a, a kilei pen a kigenna na hi. Tanglai in Zawmahte hun lai in ah sila amau na kilei uh hi. Nasem ding mi na kilei uh hi. Van lei a a mi tanghial pen nasem ding a sumhaute na, nasem ding mi sum tawh khat le khat kilei. Khat in a mi na na khawi, a mi khawi pen khat in ah amah nasem ding na a deih leh pai a sum va pia in tua sum tawh lei. Tua bang a lei takte tankhia a kici na na hi. Tua le hih teng munah guai, kua in kua tan, kua in kua lei? Pasian in eite hong lei ci hi. Amen. Pasian in eite hong lei ci hi. Lei cih kammal tan, lei cih kammal nungah guai i phawk khak bang om a leh? Lei cih kammal in nungah i phawk khak bang om a leh? Deih hi pah hi maw? Hong deih, i deih hi mah hi maw? I deih loh khat kilei lo hi maw? Tuate Pasian in hong deih ahi zen ve. Amen. Topa min na tang ta hen. Tua lo na le guai, lei tan, tan, lei cih kammal nungah i phawk bang peuh om a leh? Hih lam pawl hong deih, hei, bang hei guai. Hih lam pawl le guai gen dih, lei tan, lei cih kammal in nungah i phawk bang om a leh? Nei. Kua in nei ding? A lei pen in a neih kul ahi maw? Tua ciangin ah zang nuam. Amen. Guai khat vei tak ciangin ah kei ka kizat nang bang om cih khawng in ah a kidong kha peuh om kha ding ahi. Pasian in hong zat theih sawm lua hi zen ahi ve. Amen. A dang i le guai, hih lei cih kammal i phawk khak bang peuh om lai, om lai leh? Khaiden in i gen ahi, nei cih kammal tawh kizom in ah ngaihsun leng. Lei cih kammal nungah a nei kikhek cih hong phawksak ka sa hi. Ken van khat ka neih hi in, nang kei kiang pan nong lei takteh, kei neih pen nang neih hong suak ahi ve. A nei kikhek. Amen. A nei kikhek hi. Change of ownership. Ahi na, kei van neih pen nang hong lei neih manin, kei a pen tun kua hi ta, nang a hi ta, a nei pen kikhek ahi ve. Tunin ei hong nei a kikhek ta na na hi. Halleluiah. Halleluiah. Kuan hong nei a hiam cih leh, hong leipan hong nei ahih manin Pasian in hong nei ahi mawk ve. Halleluiah, guai. Hong nei a kikhek ahi ve tun, Pasian neihsa hi zen hi ve. Tua guai, Pasian neihsa cih, hih Pasian neihsa, Pasian in hong nei ta. God's ownership maw. Into God's possession ci ni guai. Pasian in neihna, Pasian in neihsa, Pasian in nei, nei i cih tak ciangin ah Pasian in hong nei ahih manin ah tua i a ban zong bang om ding? Pasian in protection ahi na. Hong bit, hong kem ding hi ta, hong bit, hong bitsak ding hi ta. Halleluiah. Tavuan hong la ding hi ta. Amen. Amen. Topa min thangah tang ta hen. Khai leh, tankhia cih, tan cih ciang lei cihna hi a. Lei cih ciangin a nei kikhek. A leipa in nei cihna. Nidangin ah kuakua hong nei i hi a, bangbang i ukna nuai i om ahi zongin, khuamial ukna nuai i ci a, mawhna nuai i ci a, thukham khut nuai i ci a, Satan khut nuai i ci a, Adam khut nuai i ci a, bang khut nuai i ci ahi zongin, kuakua in bangbangin hong nei ahi zongin ah, tun hong nei a kikhek ahi ve. Amen. Amen. Hong nei kikhek cih i telna panin ah, ei a dingin ah bang phattuamna om? Hong nei kikhek, hong nei, hong nei ngei kibang nawn lo, Pasian neihsa cih kiphawkna panin ah guai, a ban a bang hamphatna om in i um a leh. Nidangin ah tua i mawtaw tuan pen i vengte a, tun ei a hi ta. Tua mawtaw a dingin ah bang kilamdanna om? A nei kikhek ahih manin ah bang kilamdanna om in i um a guai? Tun nang khut sung hong tung ta ahih manin ah, a zatna mun kilamdang ta, a paina mun kilamdang ta, a tunna mun kilamdang ta, a kipuah a kizet dan kilamdang ta. Nidangin ah a na zang ngeite pen zu kong mai, zu inn mai, zu ba mai, Club mai khawng a na khawlkhawl mawtaw hong hi mai ding. A zia tun na ngai takteh biakinn mai hong khawl ta. Amen. A kizat dan kilamdang ta, a paina mun, a banna mun kilamdang ta. Nidanga a neite in zong a puah mel loh buanlakpi khawngah a ninsa, vuikaisa a kikoih zong hi ding. A zia tun nang khut sung hong tun takteh nang na na zunzun, na puahpuah, na na zemzem mawk na hi ve. Halleluiah. Pasian neihsa i suah man i kilamdanna pen tua hi ve. Tun Pasian in hong puahpuah ding, hong zunzun ding, hong zemzem ding hi ta. Tua dan na na la leu cin khum pha deuh hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Tun i khawlna mun, i paina mun, i tunna mun zong kibang nawn lo ding, i kizat dan zong kibang nawn lo ding hi ta. Amen. Amen. Khai guai, hong neipa Topa khut bengin a pahtawi ding hi. Halleluiah. Tua in guai, teng munah a thupi a kilei, hong kitan, kilei cih manin a thupi a. Hong leipa in hong lei ahih nungsang, ei e kiphal maw, kiphal lo cih a thupi na hi ziau. Bang hang, tua Pasian in a lei pen van le na hi lo in a, ngaihsutna nei mihing hong lei ahi ve. Tua ahih manin a nang e hong leipa in hong lei zenzen hangin a, ut maw ut lo, kiphal maw kiphal lo, tua pen nang khensat ding ahi ta ve. Halleluiah. Van le na pen ama ut le ut lo tawh kisai lo, a leipa in a deih nak a, a neipa lui in a, a zuak nop nak le a van hi ziau. Ahi tun pen nang le kei pen tutphah singkhuah suangtum hi zenzen lo, ngaihsutna nei i hih manin hong leipa in hong lei zenzen hangin a, nang kei i kiphal i kiphal lo thu tung bek a kinga na hi ziau. Amen. Amen. Jesu Honpa Gumpa i san pen i kam, i kam in um ciah i pulak a baih ziau tawh kibang napi in a, a gen nopna taktak pen agreement i piakna hi ve. Agreement ahi ve. I thukimna ahi ve. Pasian in hong lei tua pen i thukimna ahi ve. Amen. Halleluiah. Khai guai, tuni na teng munah Jesu Khazih Honpa Gumpa in ken sang veng e, um mah veng e, a cite na khut lam pongpong ding e. Amen, amen, amen. Tua i khut lak pen Pasian tawh agreement i piakna hi ve. I thukimna hi ve. Nong lei ding kei thukim ing ei a ci hi gige hi ve. Amen. Hell kong kikhak ziau a van kong kihon sai nang hi lo in a, Pasian neihsa dinga na kiphalna pen ahi ve. Hong leipa tungah na kiphalna pen ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a thuk zaw le a zai zaw in a hong phawk theisak ta hen. Khat guai, hih teng munah Pasian in hong lei, bang tawh hong lei ci ei ta? A sentence masa pen no, ahi na negative. A nihna pen a yes. Bang tawh hong lei lo cih khat na na gen in, bang tawh hong lei cih na na gen. A masa pen bang ci ei ta? A kisia thei, bang ci ei ta, a kammal sungah a kisia thei ngun le kham, sum le paite tawh, ahi na, kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh ci. Ngun le kham le a kisia thei sum tawh, no, ahi na, lei lo. Bang tawh hong lei ci ei ta? Manpha bel sisan tawh hong kilei ci. Guai, ngun le kham tawh hong lei lo a, bang dingin a sisan tawh hong lei sese? Mo i kilei ciang zong pek nih i kiphah masa bel e. Zo ngeina mo kilei hi mai maw guai, kamhonna cin a pek nih kiphah demdam sa mai ve. Ahi zong guai, Pasian in tua dan in a sum le pai tawh, kham le ngun tawh hong lei lo in, bang dingin a sisan tawh hong lei sese? Hih a no lam pen en dih ni ei, a no lam pen. Bang hangin a Pasian in a kham le ngun le sum le pai tawh hong lei lo ci a hiam cih leh, hih teng munah a kisia thei ci. Bang ci ei? A kisia thei. A kisia thei ci a kammal bulpi a kik tak ciangin a, a khiatna nam nih nam thum in kikhia thei. Tuate lak panin a khat gen leng, money inflation i cih pen a gen nuam ahi ve. Money inflation i cih ciangin a, muici phaung phuah ahi na, sum man pen bang ci thei? Kah thei, kia thei. Gentehna in a guai, kei khua thei ci se ni na, kei neu lai ciangciang nangawn a, dollar 1 le Kawlgam pek 10 a kikim lai ahi ve, kumpi zi maw. US dollar khat pen Kawlgam pek 10 tawh a kilel. Ahi zongin ah tua pen sum zi mate sum i cih pen man kiam man kai cih mah bangin ah, sum man hong kikhel, hong kikhel, hong kikhel, hong kikhel in damdam hong pai tawh in ah dollar khat pen 102 hong hi ta. Tu leuleu takte dollar khat pen 1500 hong hi mawk. Tua ahih manin ah guai kei tungsiah, kei pan kei tungsiah, kei gual khempeuh zong i theih ding a, i neu lai-in pia 10 tang tawh sang ah khauhsuai kuang neu khat kingai maw? Pia 10 tang tawh khauhsuai kuang khat kingah sa mai ve sun siang. Tua lai-in khauhsuai kuang khat pia 10 tang. Pia 10 tang tawh khauhsuai kuang khat kizuak ngei ta, kilei ngei ta cih tawh. Tun Kawlgam ah pia 10 tang tawh khauhsuai va lei sawm dih ve. Ngah maw ngah lo? Ngah mah. Singkhuah suangtum. A khauhsuai ngah lo ding. Singkhuah suangtum tuak ding hi ziau. Ngah lo ding. Bang hang, money inflation i cih, nguici phawng phawng na sel ta ahih manin. Tu mah lama pia 10 man pen, tun a 10,000 na piak lo a kingah nawn lo hi ta. Tu mah lamin 1000 a i kizuak, i kilei. Ken ka lei lai-in 1000 a, ka zuak lai-in 1000 a, cih tawh, tun zong a 1000 in va dek bawl mawk leng hi thei nawn lo. Sum man pen tua dan a kikhel thei lo. A kisia thei a cih ciang tua pen a gen ahi. Zekuat kisia thei a ci nuam ahi. Market kisia thei. Tua bangin ah market zekuat, market hong kisiat tak ciangin ah van man pen a lum a let hi mang ta. Man kah thei, man kiam thei. Tua pen Pasian in hong lei lai-in kham tawh, ngun tawh, sum tawh hong lei leh i man pen bangci ding? Kah thei, kiam thei, kisia mang thei. Tua gengen lo guai, i kingaih lai, i kiten thei zong i man a kita veve. Hi mah lo guai. I kingaih lai buangin ua, ua, ua hong cih tawh i kingaih khit takteh ka papi hong kicihsan ziau. Pawlkhatte pen ka mihing pa ci lailai. I kiten zawh ciangin papi za, papi za pan a mihing pa za a kisok ta na ve ua. Papite. Nupite zong a koi hei peuhmah ding mah i kingaih lai-in. Ngaihno, ngaihno, ngaihno ci. Kiten khit tak ciangin man kia cialcial, ta khat hong nei peuhmah vo kia semsem, ta thum bang nong kaih taktak uh te pen na man uh lei kiden na ta. Sum le pai le kham le ngun i cih pen market kisia thei ahih manin, tua lai Pasian in hong lei mawk le i man pen a kisia gawp ding ahi ta ve. Ahi zongin ah Pasian in sisan tawh hong lei sese pen a tawntung a hong value cihna hi ve. Amen. Na teek a na teek kei zongin, na guai a na guai kei zongin ci nei guai. Na siam a na siam kei zongin Pasian in nang pen a ngei bang a tambuta hong value tawntung ding cih bang nai ve. Amen. Sum tawh hong kilei takte sum man phat ni-in na man pha ding a, sum man kiat ni-in na man kia ding hi ziau. Na man kah ding, kiam ding, lei kilen na ding hi ziau. Ahi zongin ah man a kiam nawn lo ding, sisan manpha tawh hong kilei manin nang pen na pil ni-in zong Pasian in hong it dan kibang, na pil in a cin loh ni-in zong hong it dan kibang tawntung ding. Mihingte pen i siam ni-in ki-it kingai hang, i siam lah ni-in kinuak hi hang. Siam le siam loh tungah i man kah, i man kiam thei. Tu laitak ka nasepna ka to in, ka pu in ah, ka boss in hong it mahmah ci ken. Hat mawh lo lel, van dom zo mawh lo lel na hih man ahi ve. Nang sangin a hat zaw khat om peuhmah hi a, nang pen pampai hi ziam na hi ve. I man kah thei, i man kiam thei. Ahi zongin Pasian in na hat ni-in hong itna le na hat loh ni-a hong itna kibang tawntung ding bang a, man a kiam nawn lo sisan tawh hong lei, na man kiam ngei nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna tang ta hen. Bang hangin ah kham le ngun le sum le pai tawh hong lei lo. I man kia ding, kisia ding, i market lei kilen na ding. Tua lo dingin man a kia nawn lo ding sisan tawh hong kilei na hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua le guai tuni-in ah i man zah i tel nai hia? I man zah i tel nai hia? I man zah i tel nai hia? Bangzah? A Jesu zang, sisan zang, Jesu zang a kiman hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. 10 man a ka lei bangzah man? 10 hi pah. Hih pen 10 ka piak ahih manin bangzah man? 20 ka piak ahih manin, 30 ka piak leh 30 man hi pah. Tua leh Pasian in ei hong lei lai-in bangzah pia? Jesu nuntakna, a Tapa i sisan manpha pia ahih manin nang bangzah a man na hi ziau? Tua zah a man na hi ziau. Tua pen kiam cih om nawn lo ding hi. Market kisia ta leh tua pen kiam nawn lo ding hi ta. Halleluiah. Na pil lah ni in zong hong it ei. Na pil ni in zong hong it ei. Na siam ni in hong it mah bel na siam lah ni in zong poi kei, hong it veve. Bang hang? Na man kiam cih om thei nawn lo ding hi ta. Amen. I pasalte, i zite, i innkuanpihte in zong siam lah hong sak ni in hong nuak ni om kha ding. Pasian in hong nuak nawn lo ding. Bang hang? Nang siam le siam loh tungah kiteh loin hong leina a man kiam nawn lo, sisan tawh kiteh na hih manin nang pen hong nuak nawn lo ding. Amen. Mai ta hen hong ci den ahi ve, khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Khai le i man zah, sisan zah a kiman hi zen ahi ve. Tua man guai kha lam panin a gen leng ah, bang tawh kibangsak ka hiam cih leh inn lamah kei zong ka sanggamte saklam zin thei thei ahi manin ah, saklam zin sanggam tawh genteh leng, Mandalay pana van la ta, man la, van la in ah saklam ah zuak to. Tua leh a van dang teng khawng napi in, ahi pen khawng thei mahmah lo. Kal khat tawntung zuak, bangzah a zuak? Ci bang dih ngei guai. 10,000 a a zuak el au leh kuaman lei lo. Hi mah lo maw guai? Van man i cih pen a zuakpa kam tungah om maw, a leipa kam, a zuakpa kam sungah om maw, a leipa kam sungah om? A zuakpa kam sungah om ci manin i van a khawng lo hi ve. Nang 10,000 ci el au na hi ciang a leite in kuaman lei thei lo. Van man i cih pen a zuakpa kam sungah om lo, a leipa kam sungah om ahi ve. Nang 10,000 na cih hangin ah kuaman lei nuam kei peuh leh hih pen na khep kul hi ahi ve. Ahi na leh, tua van man taktak pen a zuakpa kam sungah hi lo zaw in ah, a leipa bangzah a lei zo, ama lei zawhna tawh a kituak ahi ve. Tua leh a man pen hih pen 10,000 sa el au ahih manin ah khawng lo hi ta. Tua teng tawh hih nusia phot, Mandalay ah tuaksuk leuleu van dang hong tan. Kha khat khit teh hong tun tawh hih pen na kikhawng nai lo lai, ka la 10,000 a ka zuak. Kilei lo ahih leh cin ah bangzah khiam? 1,000 a khiam suk ta el au sam. Tua leh kha khat kal khat hong zuak, a lei om maw om lo? Kilei lo. 1,000 a khep nangawn kilei lo. A van dang teng bei ta. Mandalay a van tan dia pai. Nusia phot. Kha khat khit tak teh hong tung to, na kikhawng nai lo lai. 10,000 pana 1,000 a khiam, a khep nangawn khawng lo. Nuai pai hih pen kikhawng lo dih ta cin ah bangzah khiam leuleu? 500 a khiam suk. A lei nuam om nai lo. Kikhawng lo. Mandalay ah paisan ta, van dang tan leuleu. Kha guk khit teh hong tung to, 500 a khep nangawn khawng maw khawng lo? Khawng lo. Khawng lo ahih manin ah tun a khawng lo leh bang ci hi? A khep kul hi ta, 100 a khiam suk pet mai, kal khat sung kinga a deih om lo. Khawng tuan lo. 10,000 pana 1,000 ah khawng lo. 1,000 pana 500 ah khawng lo. 500 pana 100 ah khawng lo. Tuak suk Mandalay ah van tan dia hong pai. Kum khat pha dektak ta, 100 a a kikhiap nangawn khawng nai lo. Van dong kei ta. Tua pen ei pau a bang kici? Kum lui kici. A kikhawng lo pen kum lui kici. Kawlten a yawng thai ci. Tua dan mah ahi ve leh. Pawlkhat pen Malaysia pan kipi, pawlkhat pen US pan hong ciah tena kiu ziau, paipih ziau. Pawlkhat pen Aussie pan, pawlkhat pen a yawng thai. Kum lui pian ta ahi ve. A tawpna hi kum luipi pen a koikoi hangin ah a khiatna om maw om lo? Om lo te, a mawhna in pia hong ning e, a mawhna in la vo a kici leh kuaman la nuam lo lai. Tua kum luipi kici. Lungkham ta. Tua hi leh ci-in ah van dang a lei om takteh, ho ci-in ah a val a piak nangawn kinawh kik. Tua laitak leh khua sungah ci ni, sumhaupa tapa bazar hong kai in ah hong vak phei phenphen. Tua leh tua lamkiu ah hih van kum lui a kikoih linlen na na mu. A vel takteh nu ei pa ei, ka van deih. Hih pen mi a ding bang a mat loh hang ama ding tangthu khat a om dan ahi. Tua tangthu khat zing ciang gen ni. Ka lai, ka lai, ka lai. Hih a muh takteh tangthu lui hon khat hong phawk kik. Nu ei pa ei, ka zon zawh sawt a. Ahi pen na na om lai maw? Ahi dan cih ciat ei ve ka zon. A brand ahih leh lah ama deih brand linlian hi lai. A version ahih tak ciang a version zong ama deih version linlian. A kithoh kum, a kibawl kum ama deih linlian. Nu ei pa ei, ama a in hih pen bangzah ci kiciangtan thei lo. A na zonzon ama ding ah phawk ta mai ve hi a muh takteh. Tua leh van i sa sum zuak pa kiang, u aw, pu aw, hih na van zuak bangzah na sa hiam, ken lei nuam hi. 10,000 ka cih ka khol loh, 5,000 ka cih ka khol loh, 1,000 ka khol loh, 500 ka cih ka khol loh, 100 a ka khol ka loh, ka mawk piak. Kuama deih lo. La, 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 a mawkna in tang uh. Ka mawk mawk sa in. Kei a mawkna in a tang ding a, mi mawk mawk sa. Kei sumhaupa tapa mawk lak ci om thei lo. Bangzah hong pia ding. Nangmah ut zah hong pia mai uh. Bangmah a man nawn lo. Kum luipi lo maw. Kum lui ta zong kei a ding in ah ka ciapteh ding. Bangzah hong pia ding. Na ut zah hong pia uh. A bang hong pia mawk ding ka hia. 10,000 a ka zuak ka khol loh pia hi. 100 a ka zuak le zong ka khol loh pia hi. Tua nang 10,000 na khol loh te ken 20,000 hong pia ni ci ziau, 20,000 pia miau in ah ciahpih ding ven. Hi thei maw, hi thei lo? A deih pan deih ahih nung sang hi thei. Hi lo maw le guai? Tua hi teh 100 zong a man nawn lo, kum luipi pen bangzah man ziau? 20,000. 20,000 man ziau. A nang zong a tua dan zek na hi ve. Amen. Hong kilei ding gen nge lo, dawimangpa zong thu a hong sim nawn lo. Zehtak zong hong sak nawn lo. Pawlkhat ten ci, sia, zehna na cih cu ken tuak kha keng ci, bang tuak kha mah ding, dawimangpa zong bang a hong ngaihsut lo, hong khiat thong lei ven, kuan hong zet mah ding na. Nu le pa in hong pampaih, lawm le gual in hong pampaih gen ngen lo, dawimangpa zong bang a hong sial nawn lo, lo tak pen. Vanmangpa Tapa Jesu in ei nu ei, ken deih ei ci-a ama nuntakna buk tawh hong lei ziau. A kikhawm nawn lo, kei ding pen tun na man kah hiau. Halleluiah. Van man i cih pen a zuakpa kam sungah om lo, a leipa lei ngam na zah tawh a kituat. Amen. Hong leipa in bangzah hong lei? Ama nuntakna a sisan tawh hong lei, nang tua zah man hi ziau. Khut beng a Topa kipahtawi semsem ta hen. Tua man na gente ci pah, na man khiam tawmtawm nawn lo na kici. Zate khat peuh tawh khiam lo na kici. Ei, zu dawn hai peuh tawh khiam lo na kici. Gualnopna peuh tawh khiam lo na kici. Phengtat, phengpau, phengham tawh khiam tham nawn lo na kici. Tua ban siah nang le nang na kikhep kei na le na man kiam nawn lo ding cihna hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. I man zah i tel ding kisam hi. Amen. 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 I man zah i tel ding kisam hi. Praise the Lord. I man zah kitel lo i manin ei le i man kikhiam tawmtawm kha ding zenzen lai zah hi. Adam panin pan kik le, Adam zong tua mah ahi ve maw? Pasian in ama mel tawh kisun a a bawl. Tua zah a man, Pasian zah a man hi zen ahi ve. Pasian zah a man lam kithei kha lo, kiawm kha lo, um zo lo, taksang thei lo. Dawimangpa in khem ta. Hih singgah na nek ni, na mit vak ding, na khuang kihong ding. A tawpna bang ci ding ci ei ta? Pasian tawh kibang ding hi. Tua leh singgah a nek takte Pasian tawh kibang ding ahi ve. Adam pen kua tawh kibang? Satan tawh. Vokpi tawh kibang maw? Zawngkuhpi tawh kibang maw? Singgah a nek ciangin a Pasian tawh kisun taktak pan, Pasian tawh kibang pan ding ahi ve, amah kua tawh na kibang? Pasian tawh kibang dia equation pia a kibawl ahi ve. Tua leh Pasian tawh a kibangsa khat singgah ne in Pasian tawh kibang ding cih toh lailai pen om thei maw, om thei lo? Na kici zuau bekbek, na kici zuau bekbek. Hi mah lo maw? Pasian tawh kizakim khin khat in singah a nek takteh kizakim ding cih thingthing pen zuau maw tak? Zuau. Zuau hi zen ahi. Ahi zongin amah Pasian tawh kizakim a value kibang ahi, ama manzah taksang zo lo ahih manin singgah a nek taktakte Pasian tawh a kibang pan dih a khemna pen na na um. Ama value kithei lo hi sia. Tunin bang hangin ah mi piangthak a kici tapi lo tamtakte nungtolh thanem den hiam cih i manzah i tel loh man ahi. Tunin na manzah thei. Amen. Halleluiah. Bangmah man kei kha mah ni, Adam suan peuh. Dawimangpa khemsa uh bangmah man kei mah ni. Dawimangpa nangawnin zong thu a hong sim nawn loh lel hi thei kha mah ni. Ahi zongin hong leipa Jesu in a nuntakna khama hong lei. Hong leipan tua zah hong lei ngam ahih nungsang nang na man a kah na hi ziau. Halleluiah. Halleluiah. Sun khat thu zan khat tua na man kikhek lian. Praise the Lord. Tua le guai kidong ti ni. 20,000 pia na van lei khat, 1,000 in hong kikun leh zuak ding maw, zuak lo ding? Zuak lo ding. 20,000 a na leisak a 1,000 a hong kidek leh zuak ding maw, zuak lo ding? Bang zuak peuhmah ding? Zuak tang hial leh zong bangzah zuak ding? Na met kei zongin 20,000 peuhmah na zuak kul ahi. Tua pen sipuazi siam kici lo lai ding. Sipuazi siam ci pen bang, 20,000 a na lei pen teng nih a zuak giap ding a khawm ziau ding cih pen sipuazi siam a kici ahi ve. Man lei pan a 5,000 bek a lei pen hua lamah kideih bilbel in a teng nih khawm ziau. Ci ngam ahih ciang a khawm mawk ahi ve. A lei teng a lei pah ziau. Gennopna, 20,000 a na lei pen a 30,000 na khawm kei zongin 20,000 bek a na zuak kul ahi ve. Amen. Tua leh tuni-in ah nang le kei hong kilei lai-in bangzah tawh hong kilei? Pasian in bangzah tawh hong lei? Jesu nuntakna, Jesu sisan tawh hong lei ahih manin tua zah mah hong pia ngam ding a om kei leh na kizuak nawn lo ding ahi. Amen. Halleluiah. Jesu zah a man pipi pen, tua nuntakna zah a man pipi pen, tua nuntakna zah mah hong kipiak masiah na kizuak nawn lo ding ahi. Halleluiah. Na man thei na kici, aw guai, na manzah thei na kici, tha na kipia. Mawk khiam, na man khiamkhiam nawn lo na kici kik. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin ah piangthak kici napi in ut peuh a kiom, i manzah i tel loh man ahi ve. Ei le ei man a kikhia tawmtawm hi dih zenzen hi ve. Tuni-in sisan zah tawh hong kilei, nuntakna kham ah hong kilei, nungsang. Tua zah hong pia kik ding a om masiah i kizuak nawn lo ding ahi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Khai, tua pen a yes lam pen ahi. Bang hangin ah kham le ngun tawh hong kilei lo hiam cih leh market kisia ding. Market a kisiat ni-in nang pen bem kingkeng man thei na hih manin tua ci lo dingin kham le ngun kizang lo. Bang kizang a hiam cih leh Jesu sisan kizang. Jesu sisan a kizat tektek pen Jesu zah a man nei ding cihna hi ziau. Halleluiah. Tua pen khan ni le kiam ni om nawn lo, na man ngei zah man den ding. Amen. Na pil ni-in zong kibang. Na pilmawh ni-in zong kibang. Na hanciam zawh ni-in zong hong itna, na hanciam zawh loh ni-in zong hong kibang veve ta ding. Halleluiah. Tua pen na man zah zen ahi. Praise the Lord. Topa minthanna tang ta hen. Ahi zongin ah guai, sisan thaman i cih sungah tua ciang bek na na hi lo in ah, sisan i thaman sungah a thuk zaw le a zai zaw a i tel ding le i up ngam ding tampi tak an om lai na hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah suang manpha kha, a suang manpha penpen diamond bangzah taka in ah man a hoih zongin ama man zah ding a kiciangtan kha lo hi. A manpha penpen suang manpha nangawn zong manpha hi napi in ama man ding a kiciangtan kha lo hi. Ahi zongin ah Jesu hong leina hi sisan manpha pen leitungah a kiciangtan thei lo ding hauhna ahi ve. Amen. Amen. Pasian Tapa nuntakna ahih manin bangzah cih kiciangtan thei lo hi. Halleluiah. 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 Topa'n i na tang ta hi. Tua i gen tak ciangin ah hong kileina Jesu sisan a tam man zia a kiphawksak nuam hi. Tua Jesu sisan thaman bangzah tak hi ding cih a gal et beek ahi zongin ah i gal et ding i deihna hi. Tua leh guai, thu leh gen in ah khat gen leuleu ding hi. Walmart na pai ni, ni khat zingsang khat na khut sungah 10 dal ahi neng nuam dal 2 bek pua, credit card lah nei lo, na credit card teng pen suspend ci ta, nang loh ngei lo hi ve cin. Na khut sungah 20 dal ahi neng nuam dal 2, 10 dal mialmial a mal zong a kician nawn lo, ATM set ah thun lecin zong deih lo, ong lo kik ding uh. Tua 10 dal ahi neng nuam dal 2 pua a Walmart na pai ni zingsang leh na khut sungah 100 dal thopi khat pua Walmart na pai ni zingsang. Kibang maw, kibang lo? A bang a ya kibang lo? A nang na ya kibang lo. Tate kawte 8 pound 6 piang a cih kha hi. Thisen a puak ta vai ciang a lungsim zong hong nang pian hi. 20, 10 dal ahi neng nuam dal 2 khong na puak ni na bangci na lungsim? Tua ni zingsang na lungsim bangci? Tua pen guta lam pai bang kici. Bang kici e? A guta lai sam lo na pi ci a nang le nang kisuang hi lo pongin guta lam pai bang phuangphuang na hi. Nang hau le zawn kuaman thei lo na pi a leitung bupin nang ong zawn muh dan a tuat mawkmawk na hi. Ong en khempeuh in a nang zawn mah ong en neu dan tuat mawkmawk in a nang na kisuang khol den kei pong. Van man nangawn dong ngawh ngam lo. Ka sungin cin kei kha leh a ci ngai. Ahi zongin ah 100 dal thopi khat na puak ni leuleu takte ei a hi lo, i lawmte i kawm pak hi phial zongin ah. A 100 dal thopi khat om sa mah i cianga i lungsim bangci? Lungmuang khamuang lawp in ah lo i awm bang del pian kilawm in i muh peuhpeuh pen an va taih nuam del hi. Khuazang bup a vak zo ding dan kei khat a i lungsim khat pi tang kei pong ahi hi. Pai luanluan kei pong in ah i deih peuhpeuh bang lei zo ngap lo ding dong vatvat makmak zeu a. A lei ding a sang lo na pian. Guai, 10 dal neng nuam dal 2 i puak ni zingsang le 100 dal thopi khat i puak ni zingsang nangawn i lungsim kidang zo hi ve. Tun hih sungah na ken zah tel taktak lecin khakuna lungkia kapkap cih om nawn lo ding ahi. Amen. Hih sungah na ken sisan manpha pen Bill Gates hauhna thuap sawm i gawm zongin tua tawh a kitang zo lo ding. Suang manpha sak a manpha zaw Jesu sisan ahi. Tua zah hau zen lai ve. Na tutdan na khel na kici. Na tutdan na tut na kil na kil na tut na kihel na kil guai. Tutdan siam kei hang hi. Ong khel hau lo mi ong zawn muh lo khai ong kizawng sak khai guai. Amen. Hih sungah dollar 100 tho khat i puak bek nangawn a om de, tun dollar 100 bek lo, Bill Gates hauhna thuap sawm in a lei zawh loh ding pen a puai ve. Amen. Amen. Halleluiah. Tua pen i gen lo. Praise the Lord. Halleluiah. Sisan thaman, sisan tawh a kilei hiang a, tua zah a man hi zen hiang. Halleluiah. Guai nui nui ding a cih pen a man mah hi. A thei lo ten hai vai hong ci, a tel thei ten hi a na sa luai ve. Praise the Lord. Bangzah zong a man nawn lo ding hi kha mah ni. Ahi zongin ah Jesu tawh i kituak takte i kimuh khak zenzen pen sun a zan a i man a kapna na na suak. Thangsang zenzen Jesu tawh kimu kei leh unau sanggam sungah a thaneu pen suak ding, a dam lo pen suak ding, a gen hak pen a kah neh pen a suak ding. Kap vang nak leh sun khua tawp lo a lusu khawngsa. Kap suak a khan lawh takte zom kik. Wow. Gen hak lailai, uisa le thadah khawng i thuah takte kuaman hong thuak zo lo bei. An Jesu tawh i kituah khak takte i man khan pia khang hi ta tun. Halleluiah. Tua nangawn pen i man zah ding mite in hong tel nai lo na hi lai. I man zah lian in hong kitel hi leh i tamara pa nangawn in hong haya nuam pah lian hi lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ban siah phone hong ging ziahziah hen la hong haya nuam in cih vive hi ta hen. I man zah kitel hi leh i lawm ding leitungah mi tam lua hi zia dai ve. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bill Gates tawh khatvei appointment a la nuam khat in kal khat tan si kho, kihual kho. Pawlkhat bang pen kha khat nangawn tan si kho ci. Tua pen Bill Gates hauhna a telte. Nang a pen tua sang a tam man zaw ahih manin hong tel taktak leh na thawh man na inn kongah nang mu nuam a tan si ta ding hi zen hi. Hallelujah. Hallelujah. I man zah i tel uh hi. Ei le ei i man kikhiamkhiam nawn lo hi. Ei le ei i man i kikhep pen Pasian i neu bawlna hi. Amen. Ama melsun a hong bawl pen singgah va neksan cih pen ama melsun a hong bawlpa i neu bawlna hi ve. I simmawhna hi ve. A sisan manpha tawh hong lei tua zah hong value tan bawng tha khat. Tun ei pen zate khat peuh tawh, sadah muang khat peuh tawh i man kikhiamkhiam pen sisan zah tawh hong lei ngampa i simmawhna hi gige hi. Amen. Hallelujah. Na kici, na man kikhiam tawmtawm nawn lo na kici. Sadah muang khat tawh kikhiam nawn lo na kici. Khaini bung khat tawh kikhiam nawn lo na kici. Tui bung muang khat peuh tawh kikhiam nawn lo na kici. Amen. Hallelujah. A taksang zo ngiat in Topa tun i upna tha hong khauhsak ta hen. Tua leh guai tuni in ah i dot nop ah hih mun san sisan thaman i gen kawm. Tua leh hih sisan manpha, si a manpha bel sisan i lei zawh hatna sungah bang teng om ci-a i gen tu i dot nop maw? Sisan manpha, Jesu i sisan manpha, manpha bel sisan, manpha bel i cih mah bangin ah hih manpha bel sisan i lei zawh hatna sungah bang teng om? Amen. Dollar 20 in ama value, ama man zah tawh kituak a lei zawh zah om hi. Dollar 100 in ama man tawh kituak a lei zawh zah khat om hi. Tua leh manpha bel sisan in ei le ama lei zawh zah bang zah? Wow, na cih zah hi pah ziau le hi. Amen. Na cih ngam zah hi pah ziau le hi. Hallelujah. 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 Dollar 100 dal a tawi pen in ah dollar 100 dal lei zawh zah amah a nei hi ziau. Pek nga man bek nangawn zong dollar 100 a piang lo le ama thu hi lo. Ahi hang 100 dal tawh pek nga man bek a lei le amah a hai kici ding hi ziau. Tua tuni ah na khut sungah a om sisan thaman pen in leitung bup lei zo hi ziau. Amen. Nang cih ngam na zah a lei zo hi ziau. Nang cih ngam na zah a huam zo na hi ziau. Hallelujah. Hallelujah. Topa'n khamuanna thak hong pia ta hen. Lungdamna thak hong pia ta hen. I hauh Jesu Khazih sungah kha gam sungah i hauhna Topa'n telsak ta hen. I hatna hong telsak ta hen. Na khempeuh hi zo ding i lam Topa thak in hong telsak ta hen. Praise the Lord. Sisan lei zawh na zah, nang cih ngam na zah hi ziau. Bang hang? A man kiciamtan thei lo. Amen. Tua manin ka gen thei zel. Ka laibu sungah zong mun khat ka na et ahi na, ka sim ngei kei, ka sim sawn hi na. Tangthu thupiang khat. Khatvei ciang i nuntakna pen bang tawh kibang hiam cih leh, diamond leitung a man, a tam man penpen diamond khuk tungah khua bang sat zen, buk bang lam zen, teng dep napi hangin a diamond a thei lo Africa gama singtang khua khat tawh kibang i hi ve. Diamond khuk tungah buk lamah teng zawzen, a diamond i manphatna thei hiau lo. A tamdan pen a kigen ciangin ah dum tawh kul lo, a leitungah a suangtum a po ci zen ahi ve. Tua pen a suangtum tawma tat a market ah ka zuak i hi ziau. Thei lo. Hi thei inteh ka cihna pen i Kawlgam bek zongah guai. Tua i Phakan maw, Phakan suangkhuk a kitheih cil lai-in lui gei-ah seng tawh a kiluak ci zen ahi ve. En thei lo, a gam neite en thei lo, a man tak lam. Sente, bawng le a thawh, a thawh hong pai uh in ah, luak a bawng leng dima ciahpih khit nung uh a en thei pan i zawn mah ding ahi ve. I van neihsa nawn thei lo. Tua bek hi lo guai, ei khan sung mahmah maisu, maisu a pai ngei um hia guai ei lakah? Ei, maisu suang zong ka zak a bat leh tuma kum 30 lai hi ngel in cin, a A kitheih cil lai, lui gei a kitawm ci mawk ahi, ahi mah hiam thei lo, a kianna. Tua pen en um mawk lo. A suamte pen Kawlten tet nu cia moi lo lai ci mah mah ina i koih koih kai i gam vengte a vep pen na luak gai ziau. En i theih takte bei ta. Guai, a zawng dingte la tua bang na ni mai. A suang khuk tung a tu len la ni na thei mahmah lo. Dai, Africa gam zong maw guai a taktak a hau lo ding hi napi na. A theih loh ziak teng guai hi. Tun den cima diamond khuk tungah om. A diamond a manphat lam thei lo. Bang a zat ding lam thei lo. A hian khat bel om. Suangthu in zang leng kitam ngei ven, to vang lak ci bil bel um. Tua hi ciangah tua a diamond suang tumpi pen tak hiam a va zuak ding ngaihsun thei lo. Tak tungah suangthu a nei tuisa suanna zang ziau. To bilbel ahi ciangah to mawk mah lo hi mawk, diamond hi mawk hi ven. Tua leh hih Europe lam panin ah gamthak zong tua explorer i cih maw, a beisa kum zalom, bang ai ta, 1700, 1800 kuam sungah Europe gam sungah mipil tamtak ten ah Europe gam pen tua i sa uh ahih manun ah gamthak zongah hong zin ngeingai lai uh. A tua khua ah mikangte nih na na tung. Tua leh a inntekte tawh zan tuisa suang kawmah mei awi a tua tap gei a tut lilian gei. Tua a suangthu pen ci a meivak tang tawh kileng in kilek ci mawk ahi ve. A pilsa man om in amau gel mit phiat hong kilak in hong kisiksin ziau. Hih pek mah pen mawkmawk lo ding. Bang khat ding ci thei hiam? Tua leh inntekte tawh zan ihmu ta, inntekte naksiat hong kipiak takte a nih uh a um bawng phei a tap lamah. Tua a tap tungah suangthu phel hong et mawk leh nuai pa ei. Diamond a kitat nai uh, diamond. Ahi mawk Europe dong ciah pintat leng. Kawlpa Kawlte ah pida na cih dan maw. Gambup a vak zo ding. Hih suangtum nungah sum tam lua ci amau uh. Hih sa suang manpha a tel tak uh teh, a thei tak uh teh, a nih un ah koih khian in ihmu kik ci. Ahi na, ahi na. Ko lai ei sang a pil zaw. Ko lai a ihmu kik peuh mah ding, lum kik peuh mah ding. Thung kua sua guang pah ve, view sa zing khuavak ngak nawn lo lawmte, gel geta. Amau van nangawn a puan nuamte, inntekte nu na na tan uh a kikhek hi a ngei ci dan kek khat a, amau a teng nusia. A suangthu tawh tai ta. Zingsang inntekte hong thawh takte, zinte gel om nawn lo. A van a nau kiseng lo, pai zekzak uh. A bang ci a i zinte, ko lai pai a i a khuavak mahmah ci. Tua leh inn sungah hong lut uh leh a tap tungah suangthu na om nawn lo. A bang ci a cih thei nai lo. Tua ni pan kipan a ci tua khua ah zan simah inn lusia suangthu mang hi ci. A banban leh suangthu mang hi ci mawk ahi hi. Amau lah thei lo lo hi sa. Mikangte a ci uh a gol zah in ah, hai taktak ei hem ham, i suangthu peuh gu. I bawng i sialte gu lo a, i suangthu gu, suangthu gute ciah ko ko uh hi tuak amau. Lawmte hai lo lua kisa suangthu teng, tembaw-pi tawh Europe lamah a na pok ahi. Tua teng tawh suangthu teng a bei tak uh teh lawmte in hong kansan. A bang hi peuhmah ding i suangthu a kan tak uh teh diamond hau lo ding a lam thei. Nu ei ka diamond a cih tak uh teh suangthu teng koi tung ta? Europe tung ta. I zawn mah ding guai. Ute naute tuni in ah Jesu sisan thaman, Jesu sisan in a hih zawhzah, a lei zawhzah, ei a hong tatsak zawhzah. Tua i gen lungdamna thu sungah a om a manphat zia. Lungdamna thu sungah i gen Jesu sisan thaman zah. Diamond zah a man phial zongin a tel thei lo khat adingin ah suangthu zah hi ziau le hi. A tel thei khat adingin ah van kong kihonna taktak ahi. Tua vansiah koi peuh na teng zongin nang leisa address tawh kisai loin nang tenna mun sanah van kong a kihong den ding hi ta hi. Halleluiah. Bank of America khak ni nei dinga, Bank of Oklahoma in khak ni nei dinga, ahi zongin sisan manpha in van kong kihongna hi na cihna le nang adingin ah khak ni om lo, sun a zan a van kong kihong den ta hi. Tua bangin hih sisan thaman sungah hell kong kikhakna hi ci-in ah na up ngam leh nang ading hell kong kikhak bik hi ziau le hi. Amen. Tua mah bangin hih sisan manpha in ka mawhmai nading na cih leh na cih ngam na zah hi ziau. Leitung bup leizawhna na cih leh hi pah ziau. Amen. Ka tate pil nading na cih leh zong hi pah, bang hang sisan thaman kiteh zo lo ahih manin tua sungah na khempeuh om a, ei cih ngam na zah na hi ziau. Amen. Halleluiah. Tua manin ah i ciapteh ding kammal to khat gen ni. Mi tamtak ten ah kilawmna zah tawh i san ding thupha kitehkhial pah ahi. Kilawmna zah hi lo ahi. Upngamna zahte a kingah hi zaw ahi. Gupkhiatna pan kipan nisim i nuntakna mailam i ngah ding thupha khempeuh sung kilawmna zah hi peuhmah loin i upngamna zahte a kingah ahi. Halleluiah. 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 Na upngamna zah na ngah banga sisan thaman in kiciangtan thei lo bok khin zaw hi nong sang. Tua kiciangtan thei lo sungah na upna tawh na lak ngamna zah hi zia. Praise the Lord. Ong zui lo guai. Kilawmna zah hi lo. Upngamna zah hi zaw hi. Kilawmna zah hi lo. Upngamna zah hi zaw hi. Kilawmna zah hi lo. Upngamna zah hi zaw hi. Halleluiah. Bang hangin upngamna zah ci? Ei kilawmna zu in ah hong kigum hi lo. Hong kimawk gup. A mawkna hong kigum. Nang na up leh a ngah, na upngamna zah a ngah na hi ta ve. Sisan i lei zawh, hat zawh, sep zawh sungah na khempeuh om. Ahi zongin ah nang na up zawh zah hi ziau. Tunin hih teng mah i tutna mun kibang ei guai, i tut hun kibang, i thuzak kibang, na na ciamteh gige vo. Tu zawh kum 10 ciang na kiteh mah un, tu zawh kum 10 ciangin ah, tuni i tutna mun i thuzak kibang napi in i thupha san kibang nawn lo ding ahi. I nuntak dan i husan dan kilamdang ta ding ahi. A tawpna ciang gen i puansilh nikte nangawn kilamdang ta ding ahi. Na mawtaw tuan uh zong kibang lo ding ahi. Tua i dinmun kibang napi in tu zawh kum 10 ciang kilamdang gai ding ahi. Bang tungah kiteh? Tua kum 10 sung upna tawh Topa na pom ngamna zah, upna tawh na kalsuan ngamna zah tungah hong kilamdang ziau ding ahi. Kilawmna zah hi a kilawm khat beek om khat thangsan pan kipan i vekpi-in a kilawm om lo hi a. Kilawm lopi a thupha hong kipia, kilawm lopi a hong kikum, kilawm lopi a sisan manpha hong kibua, tua tawh i upna zah a kingah hi ziau hi. Hih kum 10 sung i up ngamna zahte a kingah ding ahi. Amen. Na kici pah. Tu zawh kum 10 ciang hong haza thei lo ding, Sia Thang San in hong gensa ding na kici, hong eng thei lo ding na kici. Halleluiah. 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 Topa'n min tang ta hen. Ahi zongin diamond zah a man a pha a, gambup vak zo ding zah dongin ah man a tam zongin, na cih ngamna zah a ngah ding, i cih ngamna zahte a kingah na hi zia. Ka pa pen van zuak siam ahi zaw tam, a siam lo ahi tam, khawng baih vang la veve. Ka nu pen ka neu lai un ah vok khawi uk mahmah bilbel. Ko pen ka neu pan kipan uh a khasum sang lo, WhatsApp ven ka ve uh. Zato a WhatsApp ten khasum sang. Ko inn a WhatsApp ten pen a vok i seven taktak hi cia khasum sang ngei lo. Nitak sang tua le ei tangval tu lawmte bang a vang nuam, om mai nuam, nun kingah lo. Pheitom singteng pai vok an la hi lian ve veng kha mi an khing teng. Nam zen a pua vok ek lua. Nu sikan zong khauh veve sa mai ve. Ei pen tangval nuam kei ta, huihut nuam kei ta. Tua vok ek le vok an pi tawh huihut thei om lo. Om khawl vak thei om lo, tua vok an pi tawh hi thei lo. Tua le khatvei ka nu vok khawi khat zuak hong, zuak hun hong pha ta. Huai bangzah hi huai, ci nei huai. Amau kiciam uh. Kiciam uh in ka nun pen teng khat le dang a zuak nuam ci e. A leiten pen teng khat a ke. 10,000 a kikhai sa mai cia ka nun zong. Kum khat tawntung kan vaksa ci pek nuam lo. Ta ka nun pen aman a tuanna teng khat le 30,000 ciang ahih leh pia ding cia ka nun a lungsim sua khensa sa na nei. Tua ni khat ka nu pen sanggam tanau kawma a vak a, den a vok deihte hong pai ni, ka pa tawh na kituak le, tua ka pa na, no ngah pia lo ding a ci a, ka kihol 90,000 pia zia. Hong ca a te ka nu hong tun takte, ken na vok hong khot sak hi ci a, hang tak ka gen de, bangzah khawng? 90,000 ci a ka nu. Nuai pai. Ken 1050 ka sak hi a, 1030 peuhmah kikhong ding ka ci hi a. A nang 90,000 na pia, amau 10,000 nong pia ding ci sak ahi a ci. Ka pan pen van zawh le khawng baih khia mahmah. I love it. 100,000 le lang a man zongin 90,000 na cih leh nang na cih ngam na zah hi ziau. 5,000 bek na cih leh zong hi pah. Sumbawl siam i cih pen na cih mah banga 5,000 na tak pen 500,000 nang na cih iat ziau leh a deih om bilbel ei cia 500,000 hong pia pen mah a nang a ngah na hi ziau. Tunin Jesu sisan pen tua bang dan hi sam lo ahi. Na khempeuh sang a tam man zaw pen a kibua hi a. Tun a banah nang cih ngam na zah hi ziau. Ka damna na cih leh damna hi ziau. Ka hauhna na cih leh, mawhmaina na cih leh, van kong kihonna na cih leh, hell kong kikhakna na cih leh, lungdam kipahna le lawhcinna na cih leh, na cih bang hi ziau. Bang hang, tua a kibua sisan manpha sungah a kiteh thei lo ding khempeuh om kim zo ahi. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Tua pen tunin eite lakah i thuzak ngeisa kibang lo, i background kibang lo kha ding ahih manin, kha lamah zong i level a kim lo zong om thei kha ding. Ahi zongin tuni-in ah sisan thaman sungah i vekpi a i ciah kik ding. Sisan i hih zawhzah i muan kim tek ding pen i vekpi i tavuan ahi. Amen. Sisan kibok khin tungah a banah eimau tek i up zahtak i pulak ding ahi. Ei lakah mawhmaisakna tawh kisai-in a thu zaw a zai zaw a tel thei nai lo i om kha ding ahi. Tunin tom kimcin in ah kong hat thon lo a, Jesu sisan khatvei kibuak manin ah ei lam bang pan nipi kal sima mawh sutsut kul nuam lo in, Jesu sisan khatvei kibuakna khuahau in ah mawh mai ta hen ci-in ah thukhenna om khin zo hi. Tunin, oh, tua i mawh le kei ka mawhna a mai ta hi ve le, kei mawh mai nading ahi ve le na cih theih leh, na cih theih in ah a suakta na hi. Nang mawh mai na zah ding a kisam khempeuh sisan manpha sungah kibok khin zo hi. Kipiakhia khin zo hi. Amen. Tua mun tuni-in ah tua bek hi kei in ah hih ka mailam nuntak nading, ka tate pil nading, keima i lawhcin nading, hih Jesu piakkhiatna sisan thaman sungah, khol thaman sungah hih zong om ei. Tua in tuni pan kei ka mailam ding lau om kei na cih ngam le nang cih ngam na zah hi sia. A teng tampi a man ta zong 5,000 na cih leh 5,000 hi le, 100,000 na cih leh 100,000 hi le, nang cih zah na ngah ding. Tua mun tunin sisan a kibotsa hi a, hong kipiakhia hi a, nang cih ngam na zah na ngah ding hi ziau le hi. Amen. Halleluiah. Hong zui ko guai. Jesu sisan thaman in ka mawh mai nading ahi. Hell kong kikhakin van kong kihon nading ahi. Tawntung nuntak ka ngah nading ahi. Ka dam nading ahi. Ka hauh nading ahi. Ka lawhcin nading ahi. Ka pil ka siam nading ahi. Tawmvei ka nuntak sungin Pasian min ka phatzawh nading ahi. Nisim ka nuntakna na lamdang ka muh theihna hi. Thu ka nget peuhpeuh ka ngah theihna hi. Na cih ngam le na ngah hi ziau. Halleluiah. Na kici, na cih ngam zah na ngah na kici. Tua ahih manin ah kilawm na zah hong hi lo ding a, na up ngam na zah tua ban kum 10 sung na na tuat un. Na kilawm na zah tawh hong kituat lo ding a, na up ngam na zah tawh hong kituat ta ding ahi. Amen. Na innkongte in inn thak lo thak, van le na thak hong behlap tak ciangin ah Pasian nuaksan thei lo ding. Bang hang? Ei up na zahte a kingah hi ziau hi. Amen. Halleluiah. Na innvengte in ah thupha simin lungdam kohna neih zenzen leh nang heh theih nading om lo. I up zahte a kingah na hi ziau. Nang zong na up leh na ngah ding hi ziau. Ken ka up leh ken ngah ding hi ziau. Tuni i thuzak kibang, i tutna mun kibang, a hun kibang. Tu zawh kum 10 ciang i husan kilamdang ding ahi. Kum 10 sung upna tawh i kalsuan ngam na zah hi ziau ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, nisimin Adam le Eva mah bangin ah upna lai a uan hi hang a, i up ngam na zahte ei luah tohtoh ding hong hi ziau. Bang hang? A baihsakna khempeuh hong kibaihsak na hi. I tan ciangin Topa thupha piaksak ta hen. Khaih huai tua tan ci ni in ah mipite lampang pan mipi aw za nuam hang ei. Tu zing pan kipan tu tan dong i gen khop, i hawm khopte tungtawnin i phawk thak ahi zongin, feedback, comment khat ahi zongin, dot nop ahi zongin, kup nop ahi zongin, Hih pen kikup tak cia i ngaihsut ahi zongin themkhatte mipite aw ngai kik nuam ing ei ve. Om vet lo ahih leh. Kei a bel, kei tel, kei lunghimawhna no khat maw. Aw. Tua sungah te bel, na vak ci ni, na vak ci ni, i tel. Zani na thugenna sungah, na thugenna sungah hi, ka sim suksuk leh, Luka lian 18 a neu 29 le 30. Aha. Tua sung tengah, tawlcil khat, ka tel khit lo maw. Hi, hi. Themkhat ong sim bel i vekpi zak ding a. Luka 18:29, a kisai kei zong maw. Hi, hi, hi. A kisai kei tua teng bel ken tel ka ciah ni. A lunghianna om lo maw. Lungdam mahmah ci ni. Ina, Jesu in amaute kiangah a mantakin kong gen in ah, Pasian uk ding a deihna hangin a inn, a lo, a zi, a ta, a nu, a pa, ahih kei leh a sanggamte, a nusiate in tu hunin a zah tampi le hong tung ding hunah nuntak tawntungna a ngah lo ding kuamah om lo hi a ci, ci. Hih pen, ci ni na, mun khat ah lah, gentehna in, gentehna in ah, nupa bang mah de. Pawl kibang lo maw. Pawl kibang lo te pawl. Tua pen, ci ni na, kei i kim le pam sanggam u le nau sungah zong maw. Om ahih tak ciang a, hihte pawl ah, ka lungsim khat ah mah de. A thu in, mun dang khat ah hi leh, a gamtatna tawh lak ding ci. Ina, hih mun ah zong lah, tua dan khat ah tawm khat, tawm khat ka lungsim. Okay. Gen ciang khat tel nuam. Mate, Marku, Luka sungah discipleship ci-in ah Jesu nungzui suahna maw, thu-um mi thak, Jesu nungzui suahna kipattakna pen nak bulphuh. Tua ahih ciangin ah hih Jesu nungzui suah ding hong piangthak cil a keh, tapidaw hong suak cil khat a nuntak zia ding kipattakna. A thu a vekpi bek kipattakna hi sam a, a thu bulphuh pha deuh ci-in ah discipleship nungzui suahna thu a bulphuh pha deuh hi. Tua ahih manin hih i sim tak ciangin ah nungzui suahna thu ci view pan maw, sudawng panin ah en leng, nusia a cih lim pen bang a cihnopna mate. Nusia i cih tak ciangin ah hih tengah manpha i sak khat om gige. Ahi zongin ah manpha mah napi in ah hua tengah a manpha zaw i muh takteh hih pen i it lah pipi a, nusia in hua pen va delh i hi ve. Ci-in ah thupi sakna pen a gen e. Tuate hih munah a na gen nopna ah nisim i nuntakna ah Jesu nungzui khat ihna tawh, thu-um mi khat ihna tawh a leitung na dang den sin a innkuan vai dongah tuate sangin Pasian ukna ci ciang a Pasian gam mate. A Jesu pen mah a na kawkna ci pah lel ni ei. Jesu lungdam thu pen a kawkna hi. A tua pen thupi bawl zaw ding a deihna. Ahi zongin ah den i gen, Paul i gen hi ngel in. Tua sungah pen Paul in tua a discipleship lam sangah innkuan sung nuntak zia ding bulphuh a na gen hi. I zi i pasal pen leitung khan khat a ding i teel ahih mah bangin ah leitung khan khat nuntakna i zi le i pasal innkuan a thupi pen hi pah. Tuate hih khan khat i nuntak sungin amau pen kitaisan thei lo. A tawpna ciang ci ni ei. Sihna in hong khen kei buang le a hih theih lai siah kikhen ding zong awi lo. A tawpna upna i kibang kei zongin ah ama lampang pan hong paisan ta ni a leh kei le ei lampang pan a paisan ding hong phal lo. Tua pen innkuan sung nuntak zia, khat khat nuntak zia ding hong genna. Hih tua den a i sim pen le na tawntung hun ding hong gen khawm. Tuate vantung thu ah pen lungdamna thu pen nambat khat i den ding. Ahi hangin ah innkuan, leitung ah innkuan khat i hihna tawh innkuan zong lah khan khat nuntakna a thupi pen ahihna hihte kia kikal ah kalkak khawm a i zat theih ding. Bang ci leh hih Lai Siangtho bulphuh in ci mai ni in ah, innkuan a kisat kham gawp le a kipel kham khawm zong Om in teh, om in, om hi ka cih loh hangin a om thei thu khat. In hih independence man innkuan sung thu a na gen hi lo na, tawntung nuntakna gal et ding thu a na gen. Nungzui thei nuntakna hi pen Paul in pen innkuan sung nuntak zia a na gen. Tua pen et a mun le a hun zui i khen thei ding. Lungdam ei. Tawntung nuntakna thu ah bel kuamah a ki-ana thei lo hi mai. Ei kha vai ding maw, sih khit nung vai ding kuamah a ki-ana thei lo. I pasal hi a, i zi ahi zong. Ahi zongin ah leitung i nuntak sungin pen i innkuan pen a thupi pen na hi zel cin. A dang ei guai. Ei, gen uh. Hi ei, a tawpna ciangin ah guai, mihing lungsim a khel ding Pasian in ei thei lo te maw. Lungkia lo takin ah thunget i zop ding, ama ding thu i nget ding tua ong thapi ai ngei. Leitungah Pasian mizat tampi takte zong a nute, a sanggamte, a innkuanpihte kum tampipi thu a na ngetsak uh pon khat na na om. Kum khat kum nih a piangthak pak lo. In kei bang tua hi pawlpi tangthu ka na simna khat ah tua Augustine a kici Pasian mizat mahmah pa hong pen a nu in a pianthakna kum 35 thu ngen ci zen ahi ve. Kum 35 i ci pen tawm lo maw, lungkiat huai mahmah. Hang tua zah thu a na nget khit takte na kikhel veve ahi te. Hun khat takte Topa'n i thunget hong dawn hun, hong tangtun hun om veve ding ahi te, ei lampang pan lungkia lo a i nget suak ding. Tua hong thapi ahi hi. Tua dang le guai. Tua hi gupna thu limlim tawh kisai le guai, tuni a huampi in ah gen zel, a ban zom zel ven, gupna thu limlim tawh kisai in ah gen zel, gup ding ahi zongin ah gen lo i neih zenzen le zong maw. Khangnote khawng i gen lo le zong gen lo guai. Tutung pen ABC panin ah pan zo kei mawk hangin maw, a huampi in ah cin a gen ziau hangin ah. Hei. Zia le za, zia za. Zia bek hi sa, a yang a zia za kammal a kithuah e maw. A yang en pen a zia bek kizang in a za bek kizang nawn lo e. Ta kammal zang mai e. Ko a sam ko pute te lo tua mun a hi pah pah le maw. E tua zong hi pen zia le tong kici kibang e zia za maw. Ai ve. Prosperity, prosperity dia, prosperity theology dia, tua tawh zong khat hi a, nihna, i lian zen, na deih sa teh, tua kina di ta gen teh na lei bang. I thangah pen, upama inn khawng hong pay off khit in, tua inn pen tua inn ah, donation ah pen i cih pen, tua dan tawh, Aha. Oh. Tawm khat hong thuk sim pian in cin. I Topa Jesu i thugen zia pen za ah 70 bang pen a gen nop khat om in, tua pen a bul tun theihna nga, a bul dong maw, a va tun theihna nga dek phatak a exaggeration, exaggeration cin uang ka gen hun om e. Gentehna in a phimbil vangah kala-ohpi va guang ding cih khong pen, tua phimbil vang gen gen lo, i kong ah va guang gen lo, a baih lo ding pen ci kha, exaggeration ci a uang tak a na gen om e. Tua mah bang a tua a gen pen zong a gen nop bulpi khat om in, tua a bul dong a va tunna nga a na gen. A gen nopna bulpi pen hau lo ding, zawng khiukheu ding a cih lampang hi lo zaw in a, hih leitung tawh attach lo lo ding a ci nuam. Hauhna le leitung tawh attach kibang lo. A zawng pawlkhat bangin a hauhte sa leitung a ip lah zaw zong om lai ve. Ahi na, bang a ip a sa bang a tuan lo ve. Kin tua i ciang a, a hiang dena dena i gen pa pen a leitung tawh attach hi lo ve. Leitung minpha a ngahna, miten mihoih a a muhna cih khawng maw. Tua a gamtat pha nangawn pen a vantung ngaihsutna taktak sanga minpha a ngahna mate, mite muan le suan a na suan cih nopna, mite muan le suan suak kei i cih a hi lo a, tua pen a amah ki attach lo. Tua mana a conclusion ah hih thu a zak ciangin amah sumhau mahmah khat hi a, mate a dah a suak hi a cih pen in a, hih leitung a bang la ta mah a lungsim khempeuh attach lo a cih hong phawksak. Tua pen a na gen nopna ten, i hau zongin, i zawng zongin, i pil zongin, i pil kei zongin, hih leitung limlim attach lo zaw ding hi. Kua lam pen ngaihsun zaw ding cih Topa Jesu a uang gen nopna hi. Ei, tut kawm gen ni ei. Aha. Aha. Hi la ni ta maw. Aha. Va ci ci maw. Hi mah ai ve. Tua nong dot vet, tua tawh kizom vet in a ken khat a val hong ve pak leng. Hi mah ai ve. Gupna thu thei in, za in, um in a ci khin pipi nangawn in khat ve takte i mawhna pen hong kimaisak tawmtawm ding a kituat kha e. Hong kigum tawmtawm ding, hong kimaisak tawmtawm ding hi zenzen lo in, a maisa pen en va pom ziau ding hi le. Mai hen cia hong kimaisaksa pen pom ding hi ziau in, hong kimaisak tawmtawm hi hen zenzen het lo mah ahi ve. Tate ei lampang pan Topa ka mawhna hong maisak in i cih kik leuleu takte, kamsiam ahi kei ngal le i kisik kik na lim hi zel kawikawi ve tua pen. I cih manin hong kimaisak tawm ding hi nawn lo, hong maisaksa hi ziau. Ahi zongin ei lampang pan i kisik kik na lim hi lahna ci ni. Tua hi teh, cih mah bang kamsiam mawkmawk a zat ahi kei ngal le ei kisik kikna mate lim laka i zat ahi lo. Kei bangin hi thei a ci hi. Ahi zongin tua i tel gige dia. Tua i cih manin a tawmte i kisik kik manin hong kimaisak tawmtawm pan hi bek mah lo. Hong kimaisak sapi en na pom thei kha lo. I pom theih takte a beisa i hun mawk beite na sa luai ciang Topa hong maisak in a kici. I cih man hong maisak tawm bek hi nawn lo, hong maisaksa na hi hi ci hi. Gentehna tapa taimangpa zong a mawh a mailam bang hun a mawh mai khin, inn pan a taikhiat ni pan kipan a pan maisaksa hi ve. A mawh a mailam a man hong ciahte thei pan. Tua takte ka pa aw ka mawh hong maisak in ci va thum. A thum takte a pan mai hen a ci zenzen lo. Tua ma pek a pan maisak khin zaw ahih manin a ta hong ciah ding a na ngakngakna na hi. Maisaksa hi ziau. Ahi zongin a ei a kisik kikte lampang panin i kisik kikna tawh Topa hong maisak in a kici sansan na na hi. Kita limtan na te. Tawh phat ken lawmte hong sia si lai ning aw. Nidang in ah inn lam ah pen i communication hoih lo lam ah mai ciang a, sik khau lai i kikhak nangawn pen kha nih kha khat kha nih khit a kingah pan laikhak bang dia pen a pum nangawn a zekai thei. Ken inn lam ah dammawh i ngaih kua in hong nusia ei ci a dammawh kizasak. Kha kum khat a sawt khit dildel te ei khia tua lai hong tung. I hon tak ciang ka la ci ei na na kap. Ka gang in hong nusia ci ei kapsan. Mi a kah zawh kum khat pha khin pen ei a hong kithak suak kei. A ci tua dan mai ve. Maisak sapipi pen en tun phawk san pan. Tate kisik san san pan. Hong maisak a Topa in na ci san san a taktak. Hong maisak pan pen singlamteh bul pen hong na maisak na hi kei. Tate cih khuan om maw om lo maw cih tawh kisai pen. Tate cih bang kamsiam mawkmawk a i cih ahi kei ngal leh. Kisik kik na leh mah i cih ahi leh ahi thei thu hi leh a cih kei. Lungdam e. Ei. A ken a ken khat. Rom a lian 8na neu 1na. Ahi zongin, tu-in ahi leh Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mi khempeuh mawhna thukhenna tawh kibelh hi, ci hi maw. Tua hi leh, Mate lian 23, a neu 24. Mite muhna a hoih nading bek khawng a thu sapipi ngei. Ahih kei leh mite hoih hong sak nading bek a Pasian thu Lai Siangtho a sim mite pen greater condemnation. Tua sang condemnation mawkmawk bek hi lo, thukhenna mawkmawk bek hi lo. Greater condemnation ngah ding ci kawikawi e. Tua munah bang lo. A kituak kei tawh kibang ci maw. A ki cross tawh kibang e. Aha. Tua leh tua Mate pen in a gen nopna bulpi bang hi i ci a leh. Hypocrite lo ding a cihna hi. Hi zia. Bang ka ci ciang gentehna bang hi leh. Aha. Bang Pasian thu um ci ni. Aha. Ai ama. Maybe, lo. Bang mi khat in a Pasian thu um khat ahihna, gupna ngah mi khat ahihna, hi ciang. Amah le amah mi mai-ah hoih nading ciang bek a, va mite i lamtel nading a amah na om ding. Aha. Tua hi leh, tua hi leh. Amah pen condemnation ngah veve ding, ahih kei leh greater condemnation a ngah veve ding. Gupna thu a tel tak lote tua pen. Gupna thu tel tak lo ahih ciang a, ama lampang pan a kineih a va hoih sawm lai. Gupna tel taktak ten pen ahi bang a na na om. Gupna thu a tel taktak lo. Bangci di a, gupna um kei bel ci ngam keng, ahi zongin a gupna thu lian pen digest taktak lo cihna. Tua pen ei lakah zong tam mahmah. Khristian lakah maw. A gupna thu pen a mong khat thei ngah, Jesu um bilbel in zong gupna zong ngah thei kha mai ding hi napi in, a gupna thu pen digest lo ahih ciang a, ama lampang pan en ciang hypocrite lai. A taktak, gupna thu taktak tel leh hypocrite nang om lo e. I hih bang a just as we are, i hih bang lian hong kisang ahih nungsa, a bang a tua i kiva kineih kik kul lai ding maw. I kineih zong a val khong hi ta hi ve. I hih bang kisang tua pen tel lo hi e ta ve. Hi a gupna thu themkhat min lo ahih manin ah, Sia Dang San kiangah hong paisak lecin. Amen. Ni khat bang counseling deih kul. Lungdam e. Tua lo dang hi ruai. Okay. Tua hi, Tutsa ci ni. Democracy gam hi sa mi ven guai. Kei lo tun kong tu ek kei de. Tu mai thei ni. Kei bang, Ei. Luah sung mawhna lian bel kha muang mah a ci ni. Aha. Aha. Lungmuang ci ni na. Ai ya. Gentehna in nasep silbawlna maw, ai kei leh i sep i bawlna khat pen bang ai ai zong a nen. Hi, heh theihna nam te. Aha. Heh theihna nam te. Tua kituak lo khat hong kigen hen la ahi zong. Tuate ei ngaihsut tawh kituak lo khong khat kong lut thei e maw. Aha. Tuate pawl a kiheh mahmah in. Tua hehnate pawl le tua lungtong theihna maw. Tuate nam pen thunget dan a gentehna in. Topa tuni a ka mawhna khempeuh hong maisak in cih ding nam maw, ahih kei leh a maisa hi leh ci ding heh nawn lo ziau cih dan. Tua pen, heh thei lo mahmah lai ciang kei maw. Jesu hon pa tung pa sa. Ina Tua hang a kiheh te te. Nong lehcihna hi ni te. Nong ci zong kisuangsak semsem te. Ai le. A Pasian lampang pan a theory maw, a theory a maisak sang ziau le. Ei lampang pan a i practice na a letto i ahihna pen den ci i kiphawk sim a bel Topa aw, hong maisak in mah i cih ngaungau ding. I kisik kikna lim hi le te maw. Aia, a theory aia bel Pasian maisak sang koih ni. Tua pen i khamuan tawntung ding hi le kawikawi. Aia, tua hong maisak sa ci khamuang, khamuang cia na paih thei om lo bang cia ei pen picin nai lo maw, kicia i picin lah na mu i kisik kik lo phamawh e maw. A tua pen ah ta de practice hi na bel Topa hong maisak in mah cia thu ma kisik kik ngaungau ding mah thupi. Aia, huat tengah pen maisak sa a theory a na pai sa. Na pi he. Hi lo. Kibang mansa lua i ciang a nu zo ai. Mansa zene ci dan ai. Ai. Ei, huai nuam ta kei leng mah. Kisap kei mah he. Lungdam ei le he. Khenkhat om veve maw, doi lo pek ni. A dang le koi. Ei. Ei, kilemna maw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Pasian tawh i kikhopna, Pasian tawh i kilemna pen i thalakna a saih uh maw, i thalakna ding, i banga, i stepping stone ding ahi ve. A tua tung pana a dang mah hi a, picinna, siamna, kikhalum theihna, i cihna, kipawlkhopna maw, tua teng hong piang hi. Pasian kiang pana tha lo lo a, Pasian tawh kilemna lo lo pana ahi a dangte pawh ei hanciam tawm hi na, kibalance thei ngei lo ding cihna. Kipawlkhopna, kikhalumna zong Pasian thu lo tawh om thei lua. Siamna zong Pasian thu lo tawh om thei lua. Gamtat luhek zia le tawm zong Pasian thu lo tawh zong a midik tam mahmah lel ahi zongin ei a pen tua dan hi lo. Pasian tawh i kizopna, Pasian tung pana tha la dingin tuate hong khang lian hi ci. Mate. Nuam hi buai, tua lo dang ei leh. Khai le i om nawn kei leh pawlpi lam hun pia ni na hiah siapa na hoih a sak bangin ah thungetna ahi zongin thukhupna ahi zongin ah hong neihsak hen uh leh. Mai, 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 mai. Hello. Thai ngai hiam ngai. Dun na mum lai hiam leh. Sermon hi leh kidong thei lo maw. Sermon ahi lo ciang hih dan tentan ahih cianga, i lungsim a nuam mawh a siang lote, dot theih ci mate tua, pulak nuam hang ei. In nitak ciang nai bang zai ta? Nai 7 le lang pen inn pan i pai hun maw, i kipat hun? Thei takpi maw? Thei takpi ni ei. Inn pan i pai hun hi lo na 7 le lang a hih lai tun ding ci mate. Tua mangngilh kei ni. Kipan ding. Ha? Siapa pen ni nih, ni nih, ni thum ni pai ding hi na. Monday, biakinn ah Monday, Tuesday. Nitak an pen tam nek khol lo, ci ni. Ai te zing an nek pi lo na ci uh a le, Pa Kap ai zong ciang, Sia Sangpi ai zong maw. Tua tungah na theisak vo. Tua tek ciang a sia pai pai nading zong, Sia Sangpi mah tawh, kithuah thei ding ci ni. Kei lak pan gamla deuh ei te, thu le la khat peuhpeuh. Gamla deuh le ci na maw. Hi nong pai khawm teng nak takpi na lungdam hang ei nguai. Tu tung a i tel loh pen bang a le nguai. Gen sin ua le. I tel loh pen. I tel vek maw? Tangka lamte pau le, i tel vek maw? Hai le lungdam mahmah hang ei. I vekpi na ding to ni la, la khat sa ni. Leitung mit.